Bonswar, nou bilten pour sa Vandredi le 6 Zilyet. Parey labitid, nou konmans avek bann gran tit. Prezidan Danny Faure i konn plis lo konsern pti letablisman touristik lo Praslin. Manm Lasanble Nasyonal in zwenn pour diskit rol ki Lasanble i annan pour zwe pour ki Sesel i akonpli son bann lobzektif devlopman dirab. Zanfan sorti en pe partou dan lemonn in kapab met devan zot pwennvi lo plan devlopman dirab. Propriyeter pti letablisman touristik lo Praslin i ganny sans met zot konsern devan Prezidan Danny Faure. Parmi bann problenm i annan akse avek Anse Georgette, akimilasyon gomon lo lans, problenm resours imen, sekirite kliyan aswar, mank lalimyer e move kondisyon semen. An tou, Prezidan ti vizit senk pti lotel lo sa zil. Premye landrwa ki Prezidan ti vizite ti Britannia, Grand Anse, en lotel 12 lasanm, e zot marse prensipal i bann Reyonnen. Son propriyeter i Madanm Lydia Lablache, me son fiy Janessa Lablache ki ti akeyir Prezidan ansanm avek delegasyon, parmi ti Sekreter Deta pour bann Zafer Prezidansyel, Madanm Aude Labaleine, e Sekreter Prensipal pour Zafer Piblik, Doreen Anfi. Bann konsern ki ti met devan Prezidan Faure i konsern resours imen e problenm latitid serten travayer. Answit, Prezidan Faure avek son delegasyon ti al Amitie kot Villa Tropic, en lotel sis lasanm ki pe agrandi pour kree lasanm ki kapab akeyir en fanmir. Son kliyantel i plito Alman. Son propriyeter, Thérèse Morel, i dir ki problenm ki zot rankontre i sandflies e gomon lo lans ki'n vin en konsern. Met devan Prezidan bomaten konsernan Anse Georgette, nou tou nou bann kliyan letan Tropic Villa i plen, nou tou nou kliyan i anvi al Anse Georgette, nou ganny vreman bon korporasyon avek Lemuria, i les nou antre, me vreman letan i plen, i normal ki zot osi zot annan zot privacy. Me fransman, nou, nou ti a kontan annan en semen ki tou dimoun i servi pour al Anse Georgette. Akoz sa i nou key marketing, nou vreman obor Lemuria, kliyan i demann nou akoz ki zot pa kapab ale, akoz dan lepase sanmenm sa ki nou'n fer nou marketing avek. Me Prezidan in promet mwan ki zot pe fer en travay lo la, e mon vreman apresye, e fotespere ki sa i vreman en bon inisyativ. Lotel Ile de Palme i sitye Anse Takamaka e son propriyeter i Msye Christopher Gill. Zot annan 18 bungalow ki konpri de a trwa lasanm. Zot bann kliyan i plito bann Eropeen. Lalepi osi lo nou later ki pe anpes nou fer okenn lavans, nou le grandi nou lotel e nou pa war li posib si PUC pa tir sa bann laliny e donn nou son langazman ki pou fer li. Tandis ki kot Villa d'Or, Côte d'Or, ki ti ouver son laport an 2000, i annan 12 lasanm e 80% son kapasite ti okipe sa zour. Prezidan ti ganny akeyir par manager, Msye Pierre Doglé, ki'n dan sa pos pour 18 an. Finalman, delegasyon prezidansyel ti al Villa Bananier, son propriyeter se Madanm Anne Payet, ki ti konmans son biznes an 2010. Laba i annan wit lasanm, son bann kliyan i plito Alman, me i annan Italyen, Franse e Larisi ki frekant sa landrwa. Madanm Payet i dir ki pli gro konsern ki zot pe rankontre i sekirite bann kliyan, sirtou aswar. Nou bezwen target en pti pe konsernan drog. Nou bezwen met sa en pti pe pli devan, en pti pe pli serye. Pangar nou touris i ganny enfliyanse avek sa e pou vin en pti pe danze pour nou. Epi le problenm se nou konsern se kliyan ki pe konplent pour le moman. Zot konplent en pti pe lo semen pour al bor lanmer pa bon. I annan trou trou dan semen, napa lalimyer. Pa pli tar ki 7h30, 8h, zot bezwen antre akoz pli tar i fini fernwar. E ti annan enn fwa ki en kliyan ti dir mwan pour dir son madanm in mank tonbe dan en trou akoz sa ti semen ki al bor lanmer pa bon. Pavement osi napa lo sa ti bout. Apre, problenm ki kliyan pe rankontre pour le moman, zot dir mwan destinasyon en pti pe ser, komodite osi, magazen en pti pe ser. Epi tiket Cat Cocos avek tiket avyon osi pour zot i ser en kantite. Prezidan Danny Faure pou demen vizit bann letablisman touristik lo La Digue. Konsey Minis in aprouv en progranm pour ki dimoun malad, sirtou dimoun aze, i kapab ganny serten lasistans pour ganny lili ki kapab aziste, parey aziste oter pour fer li pli fasil pour dimoun kapab pran swen avek zot. Madanm Margaret Pillay, ki Depite Sekreter Konsey Minis pour Polisi, in dir ki se Minister Lasante ansanm avek Minister Zafer Lafanmir ki pou administre sa progranm. I annan bokou dimoun kekfwa akoz maladi oubyen lavyeyes, zot vwar li i difisil, zot mobilite i vin difisil, i ganny challenge. E bann dimoun ki pe travay avek zot, par egzanp bann carers, menm zot apre zot lasante i ganny afekte akoz bezwen lev dimoun. So, Minister Lasante avek Minister Lafanmir, letan zot in pe fer zot legzersis, zot lanaliz, zot in vwar ki si dimoun ti kapab ganny akse avek sa bann lili ki kapab aziste, parey i annan lopital, zot kapab annan kot zot, sa ava ed zot pour zot kapab viv en lavi pli konfortab, pour zot, bann ki malad, konmsi recover en pti pe pli konfortableman, e zot bann caregivers as well, zot lavi a vin en pti pe pli fasil, zot lasante a ganny proteze zot osi. So, alor, Cabinet in aprouv progranm ki Minister Lasante ansanm avek Minister Lafanmir ava kapab provide, fasilit provision sa bann lili a bann dimoun ki dan bezwen. I ava annan konponan renting, savedir dimoun i a bezwen pey en fee pour li kapab ganny prete sa lili ziska letan i byen. Si en dimoun i santi li i anvi aste akoz petet son maladi lonterm, ki mannyer i ava kapab fer? Biro Progranm Nasyon Ini pour Devlopman, UNDP, ki baze Sesel, ansanm avek Lasanble Nasyonal, in organiz en sesyon lo rol Lasanble dan devlopman soutenab. Sa i pour komemor premye Lazournen Enternasyonal pour Sistenm Parlmanter ki ti le 30 Zen. Sete pandan en some an Septanm 2015 ki bann pei manm Nasyon Ini ti adopte 17 lobzektif ki pou ede anmenn devlopman soutenab avan 2030. Lapovrete, ledikasyon e lenerzi i trwa parmi sa 17. E an tou i annan 169 target ki en pei i bezwen fer pour kapab akonpli soutenabilite. Tou le 17 lobzektif i anvlop sa trwa pilye devlopman soutenab, lekonomi, sosyal ek lanvironnman. Dan zefor pour fer sir ki Sesel i akonpli sa bann lobzektif avan 2030, UNDP pour Sesel in organiz en sesyon lo rol Lasanble Nasyonal. Parlman li menm, premyerman, ki aprouv bann bidze, e bidze i donn ou resours pour ou kapab fer sir ki ou enplimant sa bann goals dan pei. So, Parlman i annan en rol oversight osi, ki pou gete ki bann polisi gouvernman, eski i pe anliny avek achievement sa bann goals. Trwazyenmman osi, Parlman i la pour zwe sa rol oversight. Apre osi, i la pour pas lalwa. I la pour pas bann lalwa ki pou fer sir ki bann lalwa i bann lalwa ki enabling, parey nou dir, pour kapab ede pour pei al ver, atraver sa bann goals. It's a budget which is actually meeting the needs of the people. We've spoken about ensuring that the most vulnerable are being taken into account, are being considered. I think it's important to Sa sesyon ti deroul anba tenm Encouraging Parliament on Sustainable Development Goals, ouswa ki fason pour angaz bann manm Parlman lo bann lobzektif devlopman soutenab. Prezan ti bann manm ek travayer Lasanble Nasyonal, bann zofisye UNDP ek Departman Planifikasyon Ekonomik dan Minister Finans. Pandan sa sesyon, zot ti osi diskit fason ki Lasanble i kapab sirvey lenplimantasyon sa bann lobzektif. Spiker Lasanble Nasyonal, Nicolas Prea, i dir ki menm si 2 an in pase depi ki sa bann lobzektif ti ganny adopte, Sesel i deza dan bon direksyon. Sesel i vreman angaze, me zis nou bezwen kontinyen monitor, e sa kot rol Parlman i vini, monitor, annan sa oversight role, kot nou kapab kestyonn en pti pe bann minister, e fer sir nou kontinyen reste dan sa semen, mon kapab dir, bon direksyon ki par 2030, nou kapab delivre tou nou bann goals. Pour premye fwa ki sistenm parlmanter i ganny selebre, Spiker Lasanble i dir ki sa i en letan pour evalye travay ki zot in fer pandan lannen. E lo menm size, nou pran en reportaz lo sa group zanfan ki pe partisip dan sa konferans Losean Savoy. Nouvel i kontinyen dan ankor en pti moman avek en reportaz lo ganyan sa lotri Mega Million ki fek fini pran zot pri la aswar. Lo kote enternasyonal, dernyen devlopman Thailand, kot en plonzer in perdi son lavi dan son lesey pour ed sa group garson ek lantrener foutbol ki'n pri dan sa kavern. E lo kote spor, siklis Seselwa Dominique Arissol pou ankor enn fwa partisip dan en lakours pour lasarite ki sa lannen pou fer Sid Afrik. E lo Lakoup Mondyal, Lafrans i premye lekip pour kalifye pour semifinal, match ki fek fini zwe. Whether you are a house owner or a tenant, SACOSS ensures your home is well protected through our householder plans. The householder plan covers your house contents like household goods, personal effects, and other movable possessions. Looking for that extra peace of mind? Do not worry. Our plan also covers burglary, theft, malicious acts, impacts, storms, tempests, floods, fire, lightning, and explosions. Let us help you protect your home. Call us now on 429-0000. SACOSS, here for you. Ganyan lotri Mega Million fek fini pran zot pri la aswar, sa ti kot restoran Treasure Cove Bel Ombre. Ti annan 21 pri an tou, me pa tou ganyan sa lotri ki ti la prezan pandan ki lekip SBC ti pase pour filmen. Nou annan gran, gran loner e leksitasyon pour nou entrodwir zot avek ganyan nou Star Prize, 2 milyon roupi. E sa se Msye Win Larue sorti Baie Lazare. Win Larue ki reste Baie Lazare, i annan 29 an e i en fermye. I dir ki pour sa lotri, i ti aste zis en tiket kot lofis Maz Million. E sa menm zour ki sa lotri ti tire, le 30 Zen, menm si in ganny sa pri, Win i dir ki i napa okenn lentansyon aret travay. Sa 2 milyon roupi mon pou donn en pe larzan senk legliz, apre pour bann zanfan ki fwaye, mon pou donn en pe larzan. Apre sa ki reste, mon pou met fixed deposit pour 2 an. Apre 2 an, gete ki mon fer ek li. Yeah. Ki ti ou lemosyon? Ouswa still la, ki ou lemosyon? Mon pa konnen mon ava dir ou la. Yeah, mon happy, mon. Yeah, yeah. Ok, what about fanmir? Ou pa mansyonn fanmir? Fanmir, tou dimoun i konn mwan, i kontan. Mon fanmir in kontan sa desizyon ki mon'n pran. Mon'n aste mon tiket. Ya, mon ti aste li Sanmdi. E mon ti bazar. Ya. Pardon? Mon ti aste dan biro menm kot bann la. Petet bokou dimoun la, 2 milyon roupi, zot pe dir, be la mon kit travay la. Ou? Kontinyen travay, mon. Yeah, wi, kontinyen travay. Ganyan premye pri, 1 milyon roupi, Caleb Anta, ki reste North East Point, i annan zis 19 mwan e i pa ti la pour kolekte son pri. Mon kontan ki ozordi zot la pour montre tou dimoun ki sa i vre. Sa i en rev ki de Seselwa ordiner i ti annan. En zour, Sesel osi, mon'n touzour anvi war dimoun pe ganny plis ki en loto oubyen en rice cooker dan en lotri. Mon'n anvi ki Seselwa pe ganny milyon. Depi 2011, mon pe travay lo sa lide. Parfwa, mon'n les ale, mon'n oubliy en pe, akoz ti kout bokou pour kapab fer sa. Finalman, mon'n ganny en partner dan personn mon pti frer Allen. In krwar avek mwan, in dir mwan, "Ok, annou ale, sa ki arive, i arive. Annou fer li." E ozordi, mon byen kontan ki dan en pti fason, oubyen en gro fason, nou'n kapab sanz lavi de trwa fanmir. Bann lezot ganyan ki ti osi la pour resevwar zot pri, Madanm Marinette Vidot, ti ganyan dezyenm pri, 500 000 roupi. Mon kontan. Byen, mon kontan, mon ganny sa larzan. E ki ou pe mazin fer la? Pankor, mon napa, pour le moman, pankor mazinen ki mon pou fer avek. Kekfwa apre, mon a deside. E ou, konbyen tiket ou ti'n aste? Pa mwan ki ti'n aste. Mon msye, konmsi ki ti'n aste pour mwan. Selman i pa'n dir mwan pour dir in aste. Selman ler enn mon zanmi ki telefonn mwan, dir mwan mon'n ganny en pri. Prezan mon dir li, be mon napa tiket, ki mannyer mon kapab ganny pri? I dir mwan, be ou'n ganny en pri, mon'n tann kriy ou. Prezan mon reste ebete. Prezan mon msye i tande li, i dir ek mwan koumsa, be la ou tiket ki ou'n ganny ou pri lo la. Wi. Be li, li menm li napa plan? Pour le moman non, i dir mwan, pour le moman non. Apre nou ava gete, nou a deside konmsi ki nou pou fer konmsi. E Madanm McGregor in dir ki larzan ki'n ranmase i ase pour li fer en lot lotri ki son tiraz pou fer le 30 Desanm sa lannen. Bann etidyan sorti diferan lekol aletranze ek Sesel in debat lo size plan devlopman dirab ouswa SDG. Sa ti dan en konpetisyon enternasyonal dan deba pour zanfan lekol. Sa bann deba organize par Trust for Sustainable Living ouswa TSL in deroul pandan sa semenn e in fini yer dan en konferans. Sa konferans Losean pour bann zanfan i en loportinite pour zot met devan bann pwen for ki zot in anmennen dan bann deba. Mon'n partisip ladan akoz mon fanmir, nou tou nou kontan delo sale. And nou tou nou konmsi nou annan en bond avek. Prezan mon partisip dan sa progranm pour mwan ede protez losean e ede pour nou kapab sov bann zannimo ki anba delo. I did not know that humans cause the most damage to the ocean. I thought it was just, you know, like climate change, global warming, whatsoever. But then I actually figured it out, it was us. Nou kapab fer bann safe choices lo ki nou manze pour nou kapab protez bann espes ki an danze. Apre, mon mete ki nou, vi ki nou Seselwa nou kontan lalolans, parey, par egzanp, si nou war en dimoun pe polye lanvironnman, nou pas par deryer, nou anmase, nou kit lanvironnman prop. There's been a lot of eye-opening facts and certain things that you've never heard of before that's been coming up. People telling you about where they're from and how things are over there as well. All in all, I'd say that it's been a great experience. It's been a blast to work with new people, and yeah, it's been really fun. Vwala, se la ki nou bilten i terminen.